Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Háfez Ataulláre añára mufti sai. Kiyólla buli hoilé íba terrorist no. Íba honó oforadi no. Íba honó terrorist no. Íba añára mozlumor Rohingyar lidar Ataullah Abu Ammar Jununi. Ó bái, añárar zindigir hálot dekó tuáñra ekka. Añárar uzu sai ekka rahám hoó. Añárar uzu saiyóre ekka tuáñra afsús hoó na bái. Tuáñra aijja decór bideci dure dure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua hás gorí onorár muúntu házir óiyi bái. Alhamdulillah, cúkuriya. Aijja yó kessú update onoráre dim buli aró acá gorír. Alhamdulillah, cúkuriya gorír. Zati baf báiyainde cúkuriya gorí. Eçé kessú kessú maincé cúkuriya goillé yíanoré aib dóre, bada dhakilé aib dóre, mamu dhakilé aib dóre. Ki goittám bái? Cúkuriya yó hoilé yíano aib bóle. Cúkuriya ke goijjó senko. Ar cúkuriya híkka no zair. Yíantu kessú hotá onoráre, añárar maa boin baf báiyainde kessú hotá tuli dórer. Alhamdulillah, cúkuriya, Allah pakor beci beci cúkuriya gorír. Tóile diye parle ere hotá hoó zaibo, kessú hotá maa boinainde hoódde inore fúnaiyum. Ar uggúa añárar Arkanor bútottu uggúa añárar mujahid bái, murubbi manúic, Arkanor bútore zongolor mazé góliyore nizor hókkor bodola loibolla 2 minit anik hotá hoiyé, yíano añí onoráre fúnaiyum. No? Hás gorí ere onoráre hotá cúru gorí de onnáne goitté gile, ziyán niki goto hailla online or mazé beca beci toltolar hár eggúa midiyaye hotá tuli de gide dehá zar, kessú kessú Bangladecor midiyaye, tiañkur midiya ziín asé híine de ki ki hoór onorá fúnor. Te añára honó no dóro no hoóir, ibare dóijje Bangladecor mazé, dóille uggúa hámaka honó uggúa báiyore murubbire uggúa mujahid, musolmanor uggúa hókkor bodola loibolla tíyai ki de héinle uggúa bái tuáñra decót giyé, híyanor mazé tuáñrattu fédara gorí honnán tuáñrar héddur munaseb no to. Kiyólla tuáñra zodi kafer óita, tuáñra zodi mucórik óita, Israil óita tuáñra hotá hoitó buli háitto de. Tuáñra de Folostinottu zodi honó mujahid zodi táki no fare, tuáñra decót aliyé de héinla gorí dóriyore de, de héin goríba de. Tuáñra ar motto Bangladecottu ódin kessú maincé, añára Folostinot zaiyum hén hoódde yían tuáñrar amma. Toi tuáñrar hotá yían forai no zaddo. Hái cúkuriya, hé hotá lamba ói zaibo, hé hotá lamba no gorí. Te yíantu goto hailla 3 dinolla remind diyé de hísabe aijja hotá uçí no aiyé. Incállah aijja de hailla din bade hóbor uçí aibó de héinla dekír. Te Allah ye de asé híbare zeddúr loi za héddúr zaibo. Ar tuáñra ziín niki Bangladecot mazé boskal óile duñródde ziín asé, iín hóbor aizar goi báiyain. Te añára tuáñrare héddur gorí no hoi. Goró, Allah ye tuáñrare mouka diyé goríbolla goró. Manúic íbare tuáñrattu mani ki fúra feli faille tuáñrar azad óiba héndilla diri. Tuáñrar moksod héndilla ó. Te yíanolla híbare kessú rehái goríbolla añárar maa boinainde kessú hotá hoiyé. Ar tuáñra itará maa boinainde híbare rehái goríbolla guzorer, tuáñra boskal óile, tiañ óile Bangladecor sorkarore diyore, híbare de asé fáñci dibolla, híbare de asé zindigi bór ziyól maribolla duñródde Rohingya ziín asó. Ankorib eddin tuáñrar nam geram beggún cúndor gorí detail or sáte tuáñrar biodata uçí aibó de yían mone raikkó. Ehón no hoó no zaibo. Zeto dinor mazé niki hoó forede thaim uggúa aibó, eto dinor mazé onora cúndor gorí ere loi fariba báiyain. Te hás gorí Rohingya zati baf báiyaindore hoitó saidde, zibá niki añárar Bocómozi Ataullah sábore dóijje, itará e dibolla dóijje de no báiyain. Itará monzile moksod zetún foóñsi no fare, etún eri no dibo. Zodi Allar hókumot dóile taráttu eri de féla foribó, héndilla dua. Allar hókum sára honó ekkán gorí no fare. Buijjó né? Tóile ze zeddúr lamibo héddúr bizibo de. Fura Bangladecor mazé ham yían gorí faijje de, yían óile Bangladece eto dhoilla Mog bagi loi, military loi, India ye ki gorí faijje de asé, hían goijje de. Rohingyare loiyóre foicá hamaiye, Dusára lombor mazé Rohingyar uggúa zibá niki hók loibolla tíaikké híbaré dóriyóre gólai di faijjé híana. Rohingyar matár uttú tuañ goróiye híana. Noóile tuáñra Bangladecóre attack gorí dino, Bangladecór public ore, Bangladecór alem hozorot ókkolore añára zindigit háyator mazé attack no goijjum. Ín beggún sorkaror felain, buijjó né? Ji cúkuri añára honíkkare attack no gorí, tuáñra ziín gorór hín ekkán ekkán dahá diddi. Ín dahá dile hanare hana hoilé mare zaba nai, mazé hétolla onorattú ocánti laibo, dahá dile mariba dur. Cúkuriya gorír. Age de asé, añárar maa boinain de ki hoitó saádde, yián ekkán gorí age fúni felo. Forottú zaiyóre zodi hoó foredde óile Arkanor babote kessú mojbur ar Mog bagiye ehón zulum goredde, inor babote kessú hotá hoó zaibo no. Onora diyan part, tinnán part óibo, lamar part or mazé, Arkanor mazé Mog bagiye zulum goredde yián. Dui lombor or mazé añárar uggúa bái Arkanor bútottu ziyán niki hotá 2 minit anik hotá diye yián fúnaiyum. Ek lombor or mazé zibá niki añárar maa boinain de muúntu añárar Háfez Ataullah sáfolla abas tuler, iín fúnaiyum. Tóile añí hotá lamba no gorí bái, añí cúru gorí félai. Onora age fúni felo, boinain de ki hoódde hétara age fúni felo. Añárar lidar Ataullah Abu Ammar Jununi Hafizullah. Zibá nizor mocúk loiyóre onorar decór mazé dabai goittó aiccé de ere onora gereftar goijjó. Háfez Ataullare añára rahim sai. Háfez Ataullare añára motku sai. Kiyólla buli ita teres noi. Ita hono oporadi noi. Ita hono teres noi. Ita añára Musolman Rohingya lidar Ataullah Abu Ammar Jununi. cés gorí de. Añárar lidar Hábib Ataullah Abu Ammar Jununire gereftar goijjé de. Ibá añárar gura Rohingyar baf. Ibá añárar acá. Ibá bade añárattú ar uggwá neta nái. Ibá añárar gura Rohingyar hók loi dibolla buli tíaiyé de endilla uggwá lidar. Ibár uore añárar acá asé ar biccác gorí. Etolla buli añára onorar uore request gorí de. Añárar neta Háfez Ataullare añára hára hára rakí sai. Añárar neta Abu Ammar Jununi Háfez Ataullare bicí hom thaimor mazé rakí sai. Acá gorír Bangladecór fottí uggwá sorkaror uore. Onora añárar fottí ekkán request ore rakíba buli. Añára Rohingya mozlum maa boinainde. Acá gorí ori onorare request goijjí de. Añárar lidar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununire hára hára mukti gorí diba diya. Alhamdulillah, cúkuriya. Añárar boinain, añárar gura gura boinain, añárar maa ókkol, añárar boinain ókkol, onora zedún abas tuilló, beca beci cúkuriya. Goto hailla hoite hoite abas tuli felaiyó, onorare beca beci cúkuriya gorír. Allaye onorare izzotor mazé rakók, onorare Allaye dase háirafiyotor mazé rakók, cúkuriya onorare beci beci. Ehón cúkuriya goitte yó dor ói giyé, maincé aijja dor de baade yó. Cúkuriya goré de híyan bóle gollot bóle. Rohingyaye hoó de ni. Te cúkuriya no gorí toré théla maijjé hén hoitam né? Ebar ain. Ar cúkuriya, boinain inore añí añár torfóttu beca beci salute. Cúkuriya onorare. Ekkán ekkán kong hái dile gom ólla, niki dagi, dagi, dagi de façaile gom ólla ekkán ekkán. Dagi hoile beçainde no buzíbo. Maiyafuainde añárar boinainde buzé, dagi hoile buzé né? Dagi, dagi. In maiyafuainde sine. Cúkuriya gorí dilor bútottu tuáñrare dua gura gura boinain añárar maa ókkol, beca beci cúkuriya. Tóile ekkán hotá onorare hoibolla saidde ki en hoite gele, onora hodún hodún maincé maa boinore zulum goijjé, Háfez Ataullaye folana goijjé, tóile maa boinore zulum goille maa boinainde eri dibolla guzoror ká? Há? Ó Mizzi sábor boin ókkol, ziíne aijja foijjonto, ki hoitam? Ziíne aijja foijjonto córiyot duñror, tarare hoidde di. Akku, keén buzó? Iín maiyafuainde Háfez Ataullare eri no dito hoddé na? Allaye tuáñrare háir rahám gorouk. Allaye tuáñrare hedayet douk. Hedayet hodin Allar átot. Allaye tuáñrare aháiya tháral gorí gozzob gorí mari felouk. Tuáñrattú fuain fuain óile muzuri kuzuri mori zagói. Buijjó né? Ziíne zulum gorór, ziíne niki online or mazé neeliyóre beizzoti gorór, mujahidor sordar ókkolore, mujahid ókkolore beizzoti gorór de hétarare hoidde di. Kessú gorí no faribá, sob kessú fi sabilillah, ín beggún Allattú gorá foribó. Bála, bura, zedún asé, ín beggún gorí fare de híba óilde Allah. Allaye añáráre foida goijjé de duniya yiánor mazé. Mari félaibo de Allaye. Duniyar ki isab kitab loibo de Allaye. Zettór abet óibo goi, habes óibo goi, moloi óibo goi, tor amol zodi thík óiye de ói gele, hámaka rasta uánor mazé zai faribi. Buijjó né? Meherbani gorí gollot rasta no tákiyo ar. Duniyar mazé Rohingya no, házar házar manúic sókor faní eri di, eri di hañder de, Háfez Ataullah hoódde íba. Tóile híbar dam kiyólla engori bari giyói? Deikkó to goto hailla. Manúicor hálot deikkó né. Engori át diyóre sairó dhagottú, Dhoóñr dhoóñr boum buzi ókkol loi zade, éilla gorí loi zade dekón. Há? Allaye izzot dile ere ziyól hánar bútore iyé dibo. Ankorib cómoyor tuáñra ze ze maincé ham ín goijjó, hínor foto só, details só, incállah, online or mazé tuliyum, Allah tula faile cómoyor. Hone hone goijjó, hone hone no goró. Tuáñrare marhá mari diyum. Foto mari tuáñrar duniyar muntu, incállah. Cómoyor, ofekká goró. Na ummaid no óiyo Rohingya zati baf báiyain. Aiyér, zindigi bór edilla no táke. Kiyólla añárattú kán duk fua foribó, kiyólla añára kalma foijjí de tolla. Ziín kalma sára maincór fuain asé, Allaré no mane, nobiré no mane, Kuran hádis no mane, duniyar somajoré no mane, hétara goré de. Tóile ar ekkán tuáñra hotá hoiba. Añárar héçe elómdar maincé ham ín no goré, héen gorá tuáñra yián. Zeduggún bura lofzo cíkaiyé añáráre online or mazé, bura hotá hoó báiye, beggún adá fañça ókkole. Adá fañça hoilé sinó né? Bangladec, Bormattú kessú dui ek zamat fonná foijjé, kessú moktobot foijjé, kessú madrasar mazé dui zamat ek zamat fonná fori Saudi Arob giyé, héçe kessú, héçe tar zuban to Arobi zuban. Héçe hoddin, hot bosór táikke mottor Arobi zuban cíki félaiye, uitu ontu gottú ekka ekka cíki aiccé, híin loi sibi dóri, híte uggúa damot borokat ói giyói. Híte uçá online or mazé neeli zeto dhilla duniyar córiyotor baár kula hotá asé, beggún duniyar maincóre, awam zetará asé, hétarare cíkai félaiye. Buijjó né? Toi cíkai de hín beggún itarare cúkku oijja solim tará. Aijja na, aijja, ó, aijja de. Héndilla mikká mari. Toi keén goittám ore? Cúkkubar óile, héndilla mikká oijja gori dibo. Cúkuriya gorir onora, main no goijjó. Tóile yar dusara farar mazé ekkán gorí ore, yián agottú fúnon accíl, toi ehón boin ende hotá hoiyé hísabe, yián ekkán gorí forottú mikká moiye. Tóile añárar uggúa Arkanor bútoror mujahid kessú hotá hoódde, onora fúniso, bái báiye, murubbi báiye ki hoité soódde. Iín fúnile báiyain córil tóril horola fáitte fáçiyóre bukkára fáça fáça mikká ói zagói, córil han ói zagói. Buijjó né, goto hailla murubbi báre dekí híya ekká cánti nái, itarar hotá iín fúnile de asé, ó Allah, bát tat háni no óiye báiyain. Buijjó né? Toi ocánti no óiba ki goríba duniyar mazé, añárar kual fáça. Añárar kual fáça de no, añárar kual nizor gá nize kurul mari fáçi félai di. Nizor gún nize goródde. Buijjó né? Cúkuriya gorí, yián to murubbi sáb ki hoité sádde só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Salilla Rohingya bái beradar beggúnore salam diyé de, alhamdulillah, Allah añárar beci bála raikké bái, añárar yó fura duniyar musolman beggúnore bála rakók. Ó bái, añárar zindigir halot dekó, tuáñra ekka añárar uzu sai ekka rahám hoó, añárar uzu sai ekka tuáñra afsus hoó na bái, tuáñra aijja decor bideci dure dure zai zai, 10ta building or uore, KCC r uore, Saudi Arabot bout doilla boilla zagar mazé zai zai onora aiccí, kúcir mazé zindigi haçor. Añárar zindigi añárar uzu ekka tuáñra sai bái afsus hoó na. Añárar ki mojbur goijjé de aijja zongolor bútore aiyóre ham ín goríbolla. Zongolor bútore aiyóre añárar bibi fuaindóre siyór banaibolla. Zongolor bútore aiyóre Mog loiyóre, Borma government loiyóre, añárar loiyóre lawan goríbolla buli añárar ki mojbur goijjé ó báiyain, tuáñra ekkán buzí só na. Aijja añárare ze sise mojbur goijjé, sise yián zodi tuáñra de fura duniyar Rohingyar bútore táito buli, fottí zone aiya círi cúri di diyóre, nizor azadilla buli, nizor zobinor mazé aiyóre, murali zindigi goríyore, murai zindigi goríyore, no hái no loi, bibecca kurbani diyóre, nizor wotonor muhabbot mehénnot loiyóre, azadilla buli ar fottí zone aizai táki. Ó báiyain, héçe yó hodún maincé kilokal gorí goríyore, mani murar jamate kessú goródde no, hádde, lodde, tablet biyari goródde, aijja ítara Mog Bormar dalal boni giyé de, engori goríyore onora wasor kuna sibi dóri dóri guzoródde mor báiyain ókkol. Házar afsus, házar afsus ó báiyain, hailla binna kiyamotor moidanot mari fottí zonottú mora foribó, morile Allar muúntu zai juab ki diba? Allar muúntu sual gorile Allah e sualor juab ki diba báiyain? Aijja añárar maa boinain doriyar masor adár, murar zongolor bafar lokor adár boni giyói, Mog dhumor zulumor cikar boni giyói goi. Ó báiyain, tuáñra aijja lidar boni boni, mastor boni boni, moi boni boni ore, duniyar kunat diba kunat zai zai ore, tuáñra ín ki goródde báiyain? Onora ekka afsus goró na, Rohingya koumor lla afsus goró na, gura fuaindólla afsus goró, maa boinaindóre buzí diyanor bodola loibar ekka afsus goró, nizor mosjid madrasa dormo hótom gorí félai de, ínor ekka afsus goró na báiyain ókkol. Thík asé na bái na? Ji, alhamdulillah, onora fúni faijjó. Beca beci cúkuriya murubbi sábor. Sokor faní tolomolo ói giyé, murubbi sáb íba entú Malaysiattú giyé de Arkanot. Buijjó né? Murubbi sáb íba Malaysiattú entú giyé dé. Onora hotá fúnile buzí faijjó, cúkuriya gorír. Cúkuriya goittí dhor ói giyé goi. Te alhamdulillah. Toi muúntu ehón kessú hotá hoiyóm de Arkanor babote, Arkanor bútoror Mog bagiye zulúm gorédde, zulúm amottor noiya gorí cúru gorédde, inor babote olfo gorí 2 minit, 4 minitor mazé incállah fúrai felaiyum báiye. Kessú hotá Arkanor mazé gorédde, ehón gorédde, lacci gorédde in, onoráre hoiyum buli aró acá gorír. Tóile ehón Mondhut Busidongor mazé, ehón Mondhur uttore ziyán niki Cóu lega asé, Labbaza, Pounza zaga, inor mazé bóle ehón Sudda Haitor ziyán niki Mog bagir ítarar kutta ókkol asé uá, dhoóñr dhoóñr, inor ikká nemere muú hoóre, in Arkanot asé de hétara hoó de uá. Añára ítarare neng no, ítarar kuttar boós eri, kuttar boós ókkol ziín asé uá, íne bóle yar moto bóle noiya manúic ókkol aiccé de uá, íte bodoli óiye de ri. Íte bóle manúic ókkol dhahaiyóre miting gorér. Miting gorédde ki héen goitté gile añára loi tuáñra loi ore age loi táki aiccí bade. Laçíyo, bátor mosáiyo, loçíyo, fúañti denígan. Báiyain ki, ek dhákottú bátor mosá, ek dhákottú loçí. Hóde añárattú hóde tuáñrar fúañti, tuáñra loi añára loi hóde bái bái fúañti táka foribó, kiyá mair bicí dekér toó, hétolla uá. Toi lastottú hoódde bóle hóde tuáñrattú hóde añárattú miliyóre nizor Arkanoré sóoilte sóola foredde ói gile, tuáñrattú héndilla RSO, ARSA, Islami Mas, íin zodi tuáñra dekó ói gile, tuáñra loi ítara zodi dekó ói gile, añáráre fouran tuáñrattú hóbor zana foribó. Ar zodi tarár loi zodi tuáñra sátsumú goró ói gile, tuáñrare héndilla ULA ziín asé híine dhoóñr dhoóñr tuáñrare héndilla nuksan ókkol goríbo, tuáñrare héndilla aré yu goríbo, héen hoiyóre de asé miting ókkol gorér. Buijjó né? Toi Mondhur mazé hokkán gorá asé de híinor mazé yá tarare aró moton noiya goríyóre karfi de féler. Toi baade hókum salar, thiañ diya foribó, añárattú tuáñra loi miliyóre Arkanoré tuthon gorá forer. Héen hoiyóre de asé maa boinoré dóñk ókkol lagar. Zodi tuáñra zodi héndilla ARSAr loiyóre sátsumú goródde ói gile, tarár loi zodi hotá tará hoódde ói gile, tarár zodi héndilla hotá añára hoódde ói gile, tuáñra taráre zodi hána dor, bát dor, héen goródde ói gile, tuáñrare de asé beca beci zulum goríbo foribó hoiyóre dóñk der. Arkanor mazé yá. Toi dóñk de de hotá híin Rohingyar ziín lidar asé, hétara no deké niki? Há? Bodol, tuáñrare ekkán age hoitó, ítara deké né. Toi dekíle ítarar hotá honikka no hoó kiyá? Ó bicí manúic moille héndilla mori tori gile goi, maincé hoibó buli héndilla dui ekor hoó, baade nizam ói zagói, tarár ham tará goré. Héndilla niki? Hé? Tóile yala óre sóba Busidongor mazé uá. Tarár baindá gór, baindá bari, baindá dóilla boilla, tarár mosóid madrasa, héndilla baindá góror mazé taráttu góttu nela bili bizar mazé de asé, dháñkuçar mazé baca ókkol mara diyé, zod dile dhubi zargói, rod dile goromolla tíyai no farer, tolor gorom, uoror gorom uçér, nizor górgún de asé, tará ki gorér? Tará héçe, tará táker, tará héçe nica hár, tará de asé héçe zulum gorér, zena gorér. Mosóid madrasare gáñthi banaiyé, nica gór, nicar gór banaiyé. Toi baade óil duniyair mazé, tuáñra duniyair mazé lamba lamba hotá hoó, duniyair social mediar mazé nizoré nize damot uçíbolla, nizoré nize muhaddes sáb bonibolla, nizoré nize de asé dorbec sáb, háfez sáb, moloi sáb, alem sáb, beggún bonibolla fikir goródde, ki goródde tuáñra goríyore aiccó 9 bosór ebong ki goijjó de tuáñra? Solution ot zai faijjó né tuáñra? Há? Ekkán solution ot zai faijjó né baade óil? Honikka aró ketab gorí nam dóri hoidde no. Buijjó né? Zar zar ham tete goró goi. Zar zar ham tete goró de tuáñra honikka ye Arkanor hókolla dile zana ham goródde héndilla manúic añár sóge no dekí. Mukór yiánor uore, mukór uore beca beci manúic ókkol asé. 40 lak, 50 lakor mazé bana 1 lak anik bana ARSA support no goré de, aró beggún ARSA support goré. Yián yián tap sappal yiáne goré de yián. Dile honikka no goré. Faille ARSAre mariyóre kessú thiañ loi dák ói di. Thiañ foicá tuli ho házar faile zindigi bór bafdada iye de, tar bafdada fire thiañ foicá de no deké. Illa thiañ háiyore dái goi de onora tuáñra exhibit só asé. Buijjó né? Héndilla bana ARSAr nam beci beci bou fuain faladde beci, beca beci manúic ókkol asé. Tóile ín báiyain hók hotá hoiyóre duniyar mazé hók hotá hoilé manúic fáñsit zagói fore. Buijjó né? Hók hotá yián hoi no fare. Misá hotá hoó fore. Tóile hók hotá ekkán sóiyi goitté misá hotá iye gola diya fore. Tóile hók hotá sóiyi óde. Buijjó né? Tóile hók or Rohingya maa boin indittu lagedde, beça indittu no lage. Eçe bidecor mazé zetará aiccé, tará hodún maincóre Allar kosom, mui mor sóke nize belot áte giyé loi faiyum de héilla manúic asé. ARSA r hotá hoilé, ARSA r mujahidor hotá hoilé, yar mazé hotá híin loi, yar mazé no asé, héen goddé mili, yar mazé beci asé. Íte kintu ar no hoiyum, kiyólla duk lagibo de, hotá hoilé mottor ize doudda maincé isa mas foille mottor muta de héilla mutaibo de, hétolla añí eccáre mazé zaito no saiddo. Buzí faijjó né? Tóile báiyain ki goittám, añárar nosib fára, añárar kual fára. Nizor gún nize gom no, héçe ar zonore hara hoiyó. Hara buzaitam. Na, nize gom óitam buli faittám de. Buzó né? Toi cúkuriya gorir Allah taala hár ek báiyain maa boinain iya Busidongor de Mondur halot só amoton noiya gori Mog bagi zulum cúru gori diye. Te mosjid madrasa zodi giyói de giyói, inore de nica hána, tatti hána banaiye, mosjid madrasa zedún asé, ekkán diyan basi asé bála, híno gori felaibo muntu. Kiyólla hín gori farer en goile Mog bagi, Mog bagire fúañti fúañti Rohingya cíyat tákile no faribo né, zeta gori. Edinna hailla no foru kata, no kata bodda hargua no ekkán dekilam de, er no olla billa. Háibar jinis ókkol, tel ókkol, zeto dilla lagei diye Mog bagittú, ín beggún loi zadde. Ín ekzonottú fusá loilám de, ín Rohingyalla loi zadde né, hoóde Rohingya ín sóke uddá sai no faribi. Ín beggún Mogolla loi zadde. Buijjó né? Toi ki hoitam báiyain, hare buzaitam? Hás gorí fura Rohingya zati zedún asó beggúne nizor commander zibá asé íballa dua goró. Aidda héilla noóile foóro honó kata neeli aibó, noóile ziyól maribó, noóile honó kata hoibó. Te ki neela diyé sai, incállah. Te onoráre hóbor tuli aníyum. Cúkuriya gorír. Nizor hók zodi onoráttu luwa foredde ói gele nizottú ki gorá foribó, báfa sinta goró. Ar zone gorí dibo, ar zone hoibó de híinore fúni fúni moza loiyum, fil loiyum. Iín goillé añára hók no faiyum, nizottú lama foribó agottú. Toi gorí faribá de no, na ummaid no óibo honó ottór mazé. Arkan yián Moge dokól goríbo, falla Moge yián loi feli faile duk dedde, tuáñrar hásilot gorá óiye de tolla duk fa foribó age. Hoijjaiye dokkán banaite, híyanore baijjete, baijjete fura di zor, mos sári feli, ziyán asól hára asé yián lode. Yá yó duniya yián mazé Rohingya zedún tabboi dalal samis, forulla, sutiya, hánki dalal magi ókkol zedún asé, beggún age fura zaga foribó. Toi tuáñra muúntu hoijjaiye do fiçe ifan hárgan loiyóre tuáñra muúmikká ham gorí faribá. Yián tuáñra no buijjó de dilottú sári no félai de honnán añárar Arkan ki, kessú kessú maincé hoóra. Arkan hoóde kualottú giyói, Arkan sári, Arkan Moge loi félaiye. Moge ehón hókumot gorér, hoddin bade de asé, tarare hokkán dece sain goríyore híyan dec bana dibo. E beci gollot hotá tuáñrar gún. Tuáñra Wa Prene hoóde híyanor hálot zano né? Hé? Wa Arkan, Borma to Belingor mazé Wa Prene hoóde híyan Bormar military héçe zaiyó no fare. Héçe honó kata aijja 20, 25 bosór, 30 bosór odde héçe hítara góliyó no fare. Hítarar gán hítarar kata hókumot di. Buijjó né? Te héçe maze maze sátta sátta gade gade zaire, ítara untú bañdí tañdí nal goré né, ítara za maze maze zaire firin liyóre uru turu dhali diyóre kessú zali diyé, kessú façi diyé. Te aijja 30 bosór tara nize kubain goccó gorér. Te tarattú thiañ banon no accíl. Tarar decór thiañ, tarar bouta, tarar giya banon accíl, ódode solodde honnil, Arkanor, Bormar thiañ solodde. E tara nize bade thiañ banai. Aijja 30 bosór, 40 bosór iye noóile só tuáñra bála buzé de maincóttu fusá loi só na, Wa Prene hoóde yiánor mazé. Tuáñra keéngorí tolatoli dilottú ende foranor faní fuai felo. Arkan yián Moge hoddin Bormar military tarar mazé de didai ói buli ki yián, ítara híyan maramari dilo, edin ki zaga yián? Hé? Mogor Mog bagiye Arkan yián maramari dilo, edin ki? Zein niki military mazé Mog bagi accíl, beggún tarar mazé óiyore bad gorí faijje deri. Buzí faijjó né? To Bormar military yó kanunor baáre mari no fare, bekanun maille duniyai dóribo. Ehón zodi atom bom zodi aiyé zodi sairó dhakot dhuli dhuli maille héçe Mog bagi hoçé táibo, Rohingya hoçé táibo, fatta asé né? Te yar age ekkán kes uçíbo, te ki híyan olla buli nizam mazé ki an korib, saiyó incállah dua. Añárar átor mazé Arkan aibó de yián dilor mazé beci beci kolpona asé. Allaye mousumore bodolor fán lager báiye. Dua goró, hár ekzone Allar hañsé dua gorí foirot goró, nizor hókkor mazé nize amottu wafes zai faribá. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Allah taala hár maa boin baf báiyain abas tulodde añárar hókkor jamator murubbilla beci beci onorare dilor bútottu cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.